Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kamu pengen kan Bella cepet-cepet inget lagi? Iya bang. Ya udah bang, kalau itu yang terbaik buat Bella, saya nggak keberatan. Yang penting Bella cepet sembuh deh. Makasih ya Ing, udah mau ngertiin. Abang janji kalau Bella udah sembuh, abang langsung nikahin kamu sama Bella. Iya bang, gua harus kuat nahan rindu demi orang yang gue sayang. Begini amat ya perjalanan cinta gua. Gue yakin habis hujan akan datang pelangi. Kamu nggak apa-apa kan Ing? Kagak bang. Matanya jangan jelalatan ya sama bule. Buset ya. Iya abang merem ntar kalau ada bule. Bawa apaan aja besok ya buat jalan-jalan? Bawa aku lah sampai pelaminan. Ya orang lagi serius dia bercanda. Aku juga serius keles. Lagian dipikirin banget sih. Udah kamu tinggal bawa nyawa aja sama badan. Kenapa jadi begini ya? Kalau aja kagak ada libur-liburan, pasti kagak begini jadinya. Ya Tuhan, izinkan hambamu bahagia ya Tuhan. Buset dah, bocah dari tadi pelangap-pelangap aja ya. Apalagi galau ya Toing. Gue hibur dah, gue kan wanita penghibur. Hai. Ing, lu ngapa sih? Lu melongo aja dari tadi. Ada apaan sih emang? Curhat dong sama gue. Siapa tahu gue bisa ngasih masukan. Apa lu yang gue masukin? Hai. Dah, kagak disautin juga ya. Ing, Toing, lu kesurupan setan ngeden Ing. Kalau ada masalah, ngomong aja Ing. Jangan dipendem aja. Ntar masih muda, udah gila lu. Hentikan. Dah, ada biji kuaci lagi. Hentikan Bu Mali. Jangan nodai Mang Toing. Kiong Sawah, siapa yang mau nodai? Itu abisnya lu pegang-pegang Mang Toing. Gue lagi menghibur Toing, Meng. Soalnya dari tadi dia melongo aja. Gue takut dia kesambet. Kalian mau macem-macem. Mang Toing, nyebut Mang, nyebut. Emang apa sih Meng gara-garanya? Pasti gara-gara cinta ya? Kayaknya sih, Po. Makanya gue gak mau main cinta-cintaan lagi, Meng. Udah trauma gue. Lagian, Bang cuma kagak diajak main cinta-cintaan, Po. Hihi, gue karungin loh. Udah, ini Toing gimana, Meng? Dari tadi diem aja. Gimana ini ya? Mang Toing, nyebut Mang, nyebut. Dari tadi orang disuruh nyebut-nyebut mulu. Udah sana, panggil Pak Ustadz, Meng. Siapa tahu ntar dikasih air sama dia. Ya udah, saya panggil Pak Ustadz dulu, Po. Udah cepetan sana, keburu gue hilap nih. Iya. Alhamdulillah, udah sembuh gua. Kagak lagi dah gua tidur di kamar mayat. Gegar suster ngepot, gua jadi meriang. Wer. Apanya? Wer, pasar. Waduh, baru juga enakan, udah suruh ke pasar aja gua. Dia. Aduh. Tadi perasaan udah seger loh. Udah mandi pagi-pagi. Aduh, Doer masih meriangnya. Gara-gara mandi kali Doer. Meriang lagi nih, Nyak. Aduh. Terus aduh. Siapa nih ke pasar? Sarimin aja, Nyak. Suruh ke pasar. Sarimin siapa? Topeng monyet, Nyak. Sarimin pergi ke pasar. Iya. Gue gibang loh. Orang tua lagi dibercandain. Jangan serius-serius, Nyak. Ntar cepet bebanan. Kek. Itu lu segera ya? Iya lupa. Aduh. Assalamualaikum. Aduh, Wer. Nyak. Wer. Aduh. Waalaikumsalam. Kayak suaranya Aduh. kaus deh ya. Pas banget dah, gue suruh kauk aja dah ke pasar. Iya, Nyak, kauk aja suruh. Kalau Duer kagak sakit mah, Duer yang jalan ke pasar. Ah, banyak-banyak lu, Wer. Kek. Acting gue bagus juga ya, kayak aktor Hollywood. Kek. Pas banget lu kesini, Uk. Duer adanya. Duer masih meriang. Uk, ke pasar kita beliin babalo ikan piranha. Babalo pengen semur ikan piranha, Uk. Ya ilah, kau mau jalan-jalan sama Rinjaninya. Mau bulan madu ke puncak. Terus lu ngapain kesini? Mau minjem helm sama Doer. Udah lu ke pasar dulu, ntar baru minjem helm. Ya ilah. Oh, udah mulai berani nolak nih. Kau, walaupun gue mati lu, tapi gue tetep mama, ok. Paham dah lu? Iya, siapa yang ngata bapak-bapak? Udah cepetan beliin sono. Ya udah sini duitnya. Udah pakai duit lu dulu. Ntar malam takbiran gue ganti. Masih lamanya malam takbiran. Udah cepetan beli dulu. Iya. Nyesel banget gue kesini. Apa lu kata, Uk? Kagak anu itunya. Doer bibirnya kayak makibau. Ya udah, kau beliin dulu dah. Nah gitu dong. Anak harus nurut sama orang tuanya. Hehehe. Memang gejala awalnya kenapa ada Cimeng? Kagak tahu Tad, tiba-tiba Mang Toing diem aja. Diajak ngomong kagak jawabin. Sepertinya dia terkena virus. Virus apaan Tad? Virus-virus cinta. Sungguh terluka. Udah, bacain apaan ke Tad, biar sadar. Oke, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Apa Tad? Setelah dilihat, dirabah, diterawang, tidak ada aura-aura negatif di dalam diri Natoing. Terus adanya aura apaan Tad? Yang ada hanya aura kasih. Iya dah, bercanda mulu Ustaz. Maaf Najimeng, kalau seperti ini saya tidak bisa menyembuhkan. Sebaiknya kita bawa ke dokter cinta, karena Natoing terdampak virus-virus cinta stadium 6. Dokter cinta di mana adanya Tad? Mana saya tahu. Wah, abang yang gila nelpon. Iya, halo bang. Oh, Bella udah mau berangkat. Yaudah saya ke rumah bang. Lah, dia langsung pergi aja. Itulah virus cinta. Kadang di luar nurul dan tidak masuk akmal. Najimeng sebaiknya ikutin Atoing. Takut terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Karena virus cinta sangat-sangat berbahaya. Iya, Tad. Mang, tungguin Mang. Jatuh cinta boleh saja, asal jangan berlebihan. Karena apapun yang berlebihan itu tidak baik. Sungguh terbuai. Kamu yang sabar ya, Ing. Ini demi kebaikan Bella. Mudah-mudahan pengobatannya bisa lebih cepat. Iya bang, semoga ingatan Bella bisa balik lagi deh. Ya udah kalau gitu saya berangkat dulu ya. Iya bang. Ya sabar ya Mang Toing. Saya paham apa yang Mang Toing rasain. Udah jangan nangis Mang. Semua manusia pasti pernah sedih. Saya aja pernah sedih Mang. Kaki gue lo injek Meng. Sorry Mang, sorry. Hi. Yang selalu ada. Ya Tuhan, kalau memang dia jodohku, dekatkanlah ya Tuhan. Tapi kalau memang dia bukan jodohku, saya mohon dia jodoh saya ya Tuhan.